G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te, g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ hk'a shiˍ leh haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ peuˬ hk'aw lo chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ k'awꞈ chehˇ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˉ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ, chaw yaˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ ngeh chaweh k'oˆ lo k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ cawˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw te biˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ Aˍdanˍ Eˇvaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ laˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ taw peuˬ teˇ taw te leh, awˬ leh meuˇ Yaˍkoˆ ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ. Mawˇ kaˬ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ lehˬ, nga nga k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Mawˇ kaˬ lo chehˇ leh, Yoˇsehꞈ shiˍ ve jawˇmawˇ kaꞈ suh leh, Yoˇsehꞈ kaꞈ suh peuˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ, Faˍlawˇ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ shiˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ faˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ chehˇ ve shaˍ te k'o shaˍ maˇ la ve, ngaˬ hui awˬ baˬ pawˆ chehˇ leh caˇ paˍ ca k'awꞈ bawˆ la leh, awˬ hk'aw chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi kaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ laˇ law k'o, awˬ baˬ ve chaw e bawˆ cawˇ, awˬ hk'aw e bawˆ cawˇ te laˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ g'aˇ la. Chi htaꞈ pa taw leh, k'awꞈ hk'e te ve le. Dawˇ hk'aˇ yuˬ leh ceh daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyiˉ tiˍ leh awˬ ceˬ te tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyiˉ tiˍ leh awˬ ceˬ te tcuh ve awˬ hk'aw, awˬ ceˬ htaˇ maˍ daˇ ceh te maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hk'a paw la ve yaˇ paˍ law k'o, tiˇ pehˍ leh yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ teh ve le. Hk'e te yawˇ hui awˬ ceˬ te tcuh caˇ ve. Hteˇ kaꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'aˬ ma tiˇ pehˍ kaꞈ maˇ peuˬ g'a le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, hpehꞈ haˍ ve, shu ceˬ te ve pa taw leh maˇ pyawˬ ve, nyi ma maˇ sha ve, lehˬ ponˬ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shu ceˬ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, shu ceˬ hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e g'a tuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e sheh yuˬ piˇ ve le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ, awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shu ceˬ te ve htaꞈ tawˆ k'ai ve le. Htaˇ k'oˆ ve htaꞈ ponˬ ve naˉ, awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve tawˆ k'ai ve k'oˆ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te tawˆ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi taˉ-oˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ cheuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Moˉseˍ, nawˬ cheuˬ jaˇ leh ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve mehˍ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ le. Moˉseˍ-oˬ, nawˬ te maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ te-a ve mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ nawˬ geh chehˇ-a ve leh, ngaˬ nawˬ geh chehˇ-a ve pa taw nawˬ te maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ te-a ve, nawˬ maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ ngaˬ tcuh leh te tcuh ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Moˉseˍ na g'a tuˬ awˬ pon le. Nawˬ te g'a ve maˇ heˆ, ngaˬ te-a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Moˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e g'a ve chi Moˉseˍ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh te taˍ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ ca te g'a teˇ ceuˬ ceuˬ ca te tawˆ la g'a laˇ k'awꞈ hk'e leh, nyi ma uiˍ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi maˇ heˆ kaꞈ chi mvuh mvuh hpehꞈ la ve, leh naˍ hk'awˇ kaꞈ chi kaꞈ chi nyiˇ g'uiˇ hpehꞈ la ve le. A lo maˇ nga e neˬ k'oˆ laˇ k'o, a lo hk'e k'oˆ e ngaˬ k'oˆ ve maˇ ca nga e k'o, chi kehˉ kaꞈ cawˬ sheˍ ve hk'e k'awꞈ laˬ ve le. Yaꞈ ve te ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ heˆ le. Ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve, a maˇ nga e ve, ngaˬ maˇ heˆ maˇ nga e ve, G'uiˬsha maˇ nga e ve k'oˆ cawˇ ve le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve sheh k'ai paˍ cheuˬ ve, sheh k'ai paˍ daꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ haꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ te leh k'oˆ leh oˇ hk'e le ve pehˬ jaˇ le. Na g'a tuˬ ve le. Moˉseˍ awˬ hk'e chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi Moˉseˍ te chiˇ maˇ puiˉ. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ awˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ tawˇ tcuh ve le. Ngaˬ taˇ leuˆ, ngaˬ taˇ te tcuh laˇ, shu aꞈ te tcuh k'oˆ ve hk'e kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ nawˬ tawˇ tsuhꞈ ve yoˬ. Ngaˬ leuˆ yuˬ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ nawˬ tawˇ tsuhꞈ ve tehꞈ shiˍ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ awˬ tawˇ yaw chehˇ leh mvuhˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Faˍlawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˇ yaw chehˇ ve a ma te chehˇ, ngaˬ mehˍ nawˬ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha chi Moˉseˍ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shiˍ tcuh gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve htaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ taˍ peuˬ. Uiˍ jaˇ ve sheh k'ai paˍ, maˇ heˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ, cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi awˬ ponˬ laˬ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ, Liꞈ hpu, Hkriꞈ yaˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca nyi, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a ve, cheuˬ jaˇ ve kanˉ te g'a ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve awˬ to G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve tehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve chaw teˇ deˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha kuˬ laˇ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te law k'o, uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve ngaˬ hui te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha te ve le. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ uiˍ tuˬ maˇ loˍ. Caˉ leh yaꞈ nyi tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o chi hk'e ceh tiˉ na g'a ve yoˬ k'o ma. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh, pehˬ laˇ chehˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh การประนีประนอม le. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ heˆ law k'o venˇbaˆ htaꞈ ประนีประนอม cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve, hk'aˬ ma maˇ kawˆ tuˬ uiˍ ve le tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ yaꞈ nyi k'awꞈ nyi gaˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw laˬ ve tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ 8 maˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Moˉseˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, Faˍlawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˇ ca yaw e ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ piˇ ca k'oˆ ve, Faˍlawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehˇ le. Faˍlawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, Faˍlawˇ jawˇmawˇ chi nyi ma heh ve chaw. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Faˍlawˇ jawˇmawˇ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi ma heh a ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ a ve, Htaiˇ ve kaꞈ k'oˆ a ve le, Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ a ve ngaˬ hui mawˬ ve hk'aˬ hk'e ma le. พระเจ้ากระทำให้ใจของฟาโรห์แข็งกระด้าง k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha chi Faˍlawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh tuˬ te piˇ ve k'o, maˇ heˆ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ kanˇ paˆ hpeuꞈ maw gaˇ leh Faˍlawˇ jawˇmawˇ nyi ma te heh piˇ, nyi ma te heh piˇ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ aˉ hteˇ cawˇ, aˉ hteˇ a cawˇ, neˬ hk'e aˉ te cawˇ. Ai laˇ, chi hk'e maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Faˍlawˇ jawˇmawˇ chi nyi ma heh ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha aˉ tuˬ hk'aˬ ma te kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ pa k'oˆ ve. G'uiˬsha te heh piˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi ma heh ve chaw le, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw na g'a haˍ ve awˬ taw k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu awˬ taw chi ve teˇ maˬ kaꞈ loꞈ e ve. Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw na g'a haˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te heh piˇ ve, G'uiˬsha chi yawˇ te heh leh yawˇ k'awꞈ fawˉ mehˍ, yawˇ te heh leh yawˇ k'awꞈ te fawˉ mehˍ guiˇ piˇ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ G'uiˬsha maˇ heˆ hk'e yoˬ hk'e tawˆ la ve le, maˇ heˆ awˬ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ. Leh teˇ taw k'awꞈ cawˬ sheˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ haiˬ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ maꞈ taˍ leh awˬ nu k'ai laˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw ceh dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hpanˍ ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha awˬ yaꞈ jaˇ awˬ lawn meh. G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ kuiˬ cawˬ sheˍ k'o G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ a ve maˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ chaw yaˇ hpanˍ ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ ve, ngaˬ chaw yaˇ te hpanˍ ve nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hkawˇ maˇ na laˇ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi chi ve teˇ taw g'a hk'e yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ G'uiˬsha chi nyi ma te heh piˇ leh yawˇ a tuˬ te, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ fawˉ mehˍ a. G'uiˬsha Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma te heh piˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ fawˉ mehˍ. G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ te k'o, nawˬ aꞈ nyi ma te heh laˇ leh nawˬ aꞈ fawˉ mehˍ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi ma heh leh, nyi ma heh ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo shiˍ hpehꞈ ve, shiˍ tuˬ loˍ ve tehꞈ chi ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ yaw gaˇ ve le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh ve pa taw leh G'uiˬsha a tuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Te laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha a tuˬ te laˇ ve pa taw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ, Hpaˍrawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve faˍ te paˍ cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'aˇ-o teˇ pawˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le k'oˆ k'o, faˍ te paˍ oˇ teˇ g'uiˬ, faˍ te paˍ oˇ ve teˇ g'uiˬ le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, hpehꞈ la ve te laˬ ve chi lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o lehˬ te maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi nyi ma maˇ pa mehˍ, nyi ma heh jaˇ. Maˇ ve kawˆ hkawˇ maˇ nawˇ le. G'uiˬsha te piˇ leh taˇ k'oˆ mehˍ laˇ, G'uiˬsha maˇ te piˇ ve hk'e le ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ heh ve, yawˇ nyi ma hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ heh ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ mawˬ ha laˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ lehˬ nyi ma heh kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ le hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ a, oˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw hkanˍ maˇ g'aˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve anˇ tuˬ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi g'a mawˬ laˇ leh yawˇ tawˍ daꞈ maˇ g'a laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, oˇ hk'e k'oˆ leh, te maˇ lawˬ, te maˇ lawˬ. G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve anˇ tuˬ chi ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi htaꞈ yuˬ poˬ laˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu-e k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh k'ai leh maˇ vuiˇ maˇ neˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh k'ai leh, nawˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ leh bon lawˬ-e neˇ le. Chi hui feu k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh a vuiˇ chaweh g'a k'ai ve le. Yaꞈ chi htaˇ ngaˬ hui g'aw laˬ ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve, vuiˇ chaweh g'a k'ai ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'e leh to nuˇ to shaˆ chaꞈ ve le. Shawˍ baˬ jaˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ tuˉ taˇ chehˇ ve mawˬ k'o lehˬ, haˉ pui baˬ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ, maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e k'o k'ai maˇ hpehꞈ, taˇ k'ai k'o, G'uiˬsha anˇ tuˬ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ k'awꞈ te k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi hkanˍ maˇ g'a leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ hk'e law k'o hk'e leh a te maˇ lawˬ le. Chaw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh te maˇ hpehꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw nawˬ hui baˬ pehˍ laˇ ve a k'oˆ law k'o hk'e leh te maˇ lawˬ. Awˬ paˇ awˬ keu le, chi maˇ vuiˇ chaweh te leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ mawˬ lawˬ-e ceh k'ai leh te g'a-e neˇ le. Tuˉ taˇ hehꞈ, nawˬ hui G'uiˬsha maˇ tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ law k'o tuˉ taˇ hehꞈ, ngaˬ hui taˇ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ chi ve tehꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˇ hpehꞈ, awˬ paˇ awˬ keu ceh k'ai maˇ hpehꞈ, shehˍ nyi yaꞈ k'aw le, shehˆ nyi yaꞈ k'aw k'ai leh a, ngaˬ hui tuˉ taˇ tuˬ g'a ca tuˉ taˇ ve G'uiˬsha le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh tuˉ taˇ tuˬ g'a ca tuˉ taˇ ve k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui yaꞈ chi g'aw laˬ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh le k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ paˇ awˬ keu ceh maˇ vuiˇ maˇ neˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ mawˬ kuiˬ ceh te leh ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ tehꞈ Moˉseˍ chi k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hk'e, a hk'e k'o taˇ k'ai, hk'e chehˇ law, chaw awˬ ceˬ hk'e te chehˇ law k'o, k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'o teˇ pawˆ G'uiˬsha chi anˇ tuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te, anˇ tuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te laˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw hkanˍ maˇ g'a pa taw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi hk'e k'o, Moˉseˍ law law, hk'e law k'o awˬ hk'e leh awˬ paˇ awˬ keu ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ law k'o, shehˆ nyi yaꞈ k'aw k'ai gaˇ kaꞈ k'ai, nawˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ tehꞈ leh nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'ai k'oˆ ve k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi ve a law ve yoˬ k'oˆ ve le, miˇ yaˇ tehꞈ leh k'ai yoˬ mehˍ, chi ve pawˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ ca yoˬ mehˍ maˇ k'oˆ mehˍ le. Maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve miˇ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'ai ve mehˍ tehꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'o, hk'e k'o taˇ k'ai jaw loˬ, chaw chi hk'e dehꞈ te chehˇ loˬ le. Awˬ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Oˇ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ G'uiˬsha te laˇ ve chi. Chi pa taw Moˉseˍ law law, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ ve jeˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ hk'a peu-eˬ k'ai, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ awˬ chawˬ tehꞈ haˉ taˆ. Chi hk'e k'oˆ ve le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ le le, Moˉseˍ tawˇ yaw hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ hpehꞈ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve aˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˇ yaˇ yaꞈ yaˇ k'a yaˇ g'a hk'a peu-eˬ te leh ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha g'a tuˉ taˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te ve mehˍ tehꞈ, Moˉseˍ chi Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ beˬ laˇ lawˇ laˇ leh yuˬ tiˍ laˇ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve tawˆ la ve chaw, venˇbaˆ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve. Chi ve ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui na maˇ g'a leh, ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ law, maˇ shaˍ tiꞈ law k'o lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'a meuˍ liꞈ k'a ve k'oˆ ve hk'e le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ ci loꞈ e la mehˍ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve maˇ heˆ kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha tuˉ taˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ca tuˉ taˇ k'oˆ ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ k'ai leh ca tuˉ taˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, k'ai tuˬ maˇ loˍ, chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ leh kaꞈ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha bon lawˬ-a k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ cawˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Chi hk'e ceh ceh k'ai tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e ceh ceh loꞈ e tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ k'oˆ law, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ geh te ve. Ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te guiˇ chehˇ te chi maˇ heˆ-oˬ. Hk'e laˬ ve le. Cawˬ ngaˬ hui geh ceh chehˇ loˬ taˇ k'ai, oˇ Hkriꞈ yaˇ geh taˇ k'ai. Nawˬ ngaˬ hui geh ceh chehˇ loˬ, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˇ ca pawˆ e loˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ cawˬ chehˇ leh nawˬ bon lawˬ kaꞈ hpehꞈ ve ne. Nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Chi beuꞈ awˬ hk'e leh YouTube hk'aw suh kaꞈ bon maˍ keu ve pehꞈ jaˇ ve aˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh hpaw na guiˇ chehˇ taꞈ e ne nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, bon maˍ hkawˇ teˇ g'uiˬ bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, hpu taˇ keu tuˬ maˇ loˍ, awˬ moˍ ca te tuˬ maˇ loˍ, chaw laˬ ve k'o, venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a te ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a te ve. A shu yawˇ hk'aw yaˇ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh bon lawˬ chehˇ, ngaˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve mehˍ le. Bon yehˬ maˇ laˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve aˬ. Naˬ shaˍ hkaweh le k'ai maˇ gaˬ leh naˬ zaꞈ k'o teˇ te behꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh awˬ to chehˇ sha leh, bon lawˬ kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tcuhˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh a shu yawˇ hk'aw yaˇ vaꞈ lu vaꞈ lu ca te toˇ chehˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ oˇ ve. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a chehˇ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ geh teˇ geh chehˇ leh g'a ga daꞈ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh g'a ga daꞈ g'a k'o daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve aˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve aˬ, awˬ moˍ maˇ ca te g'a hk'e ceh yoˬ le, maˇ ca pawˆ g'a hk'e ceh yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh te chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aˬ k'o, chi hk'e laˬ ve le. Chi ve chi neˇ haiˬ beˬ ve, neˇ haiˬ ve kanˉ mehˍ chi ngaˬ hui a yuˬ tiˍ laˇ ve. Aˬ miˍ k'oˍ hk'aw ceh-a ve, hk'aˇ chiˇ pehˍ aˬ miˍ ceh ve, shiˉ g'euꞈ hkaw toꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ hkaw cawˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ teˇ hkaw yuˬ leh awˬ htaꞈ paˇ ca beˆ teh piˇ-a law teˇ hkui gaˬ k'o suh ve aˬ miˍ oˇ ve. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh maˇ chehˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh tiˉ te-a law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh ca chehˇ k'o shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh chehˇ leh shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ ve oˇ ve chaw ngaˬ hui co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ tuˬ ve ngaˬ hui g'a ve k'o, ngaˬ hui mawˬ ve k'o, beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ dawˆ pehˍ daꞈ leh awˬ moˍ hpaˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e k'oˆ ve shoˍ shaꞈ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˉ chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ te neˇ nyi ma sha jaˇ k'o, nyi ma sha. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ suh ve, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ aˬ miˍ toꞈ leh suh ve hk'e le yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ ve k'o, teˇ chiˉ maˇ heˆ, chi beuꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve aˬ le. Bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Chi มือถือ hk'aw ceh kaꞈ, YouTube hk'aw ceh kaꞈ peh jaˇ. Cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ bon maˍ laˇ ve hkawˇ peh jaˇ. Chi nawˬ na leh chi ve ceh kaꞈ nawˬ ca na maˇ poˬ, a ma te bon yehˬ ceh k'ai tuˬ loˍ le hk'e awˬ laˬ chi ve yoˬ mehˍ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Moˉseˍ nawˬ shiˍ k'ai leh G'uiˬsha tuˉ taˇ k'oˆ ve, nyiˇ nyi shehˆ nyi yaꞈ k'aw k'ai tuˬ maˇ loˍ, chaw Eˇjiˇtuꞈ hk'aw ceh tuˉ taˇ k'oˆ ve le. Faˍrawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, aˉ hk'aw ceh chehˇ le. Nawˬ chi hk'e ceh chehˇ bon lawˬ g'a ve laˇ, chaw laˬ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve co hpawˇ hpawˇ luˬ ve sheˆ ve g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ laˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh, shinˉ nyi gaˬ laˇ leh bon yehˬ k'ai bawˬ laˇ law k'o, teˇ pawˆ teˇ tuˬ la leh neˇ haiˬ k'oˆ piˇ. Awˬ hpawˇ mehˆ faˆ taˇ nyi, awˬ miˇ ma mehˆ faˆ taˇ nyi mehˍ laˇ. G'a htaꞈ daꞈ e la le. Saˍtanˍ-oˬ, tawˆ k'ai yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ bon yehˬ k'ai cawˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve chi, ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh tawˆ la leh k'oˆ tuˬ loˍ ve shinˉ nyi gaˬ laˇ-oˬ. K'ai bawˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ naˬ laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, nehˆ nehˆ nawꞈ nawꞈ te laˇ k'o, a lo aˉ boˆ k'oˆ a ve kaꞈ maˇ yeˬ gaˇ. Awˬ kaꞈ ca hkawˇ maˇ nawˇ sha guˇ hteh caˇ meh dawˇ k'o, teˇ miˬ peuˬ teˇ miˬ g'aˇ hteꞈ zuhꞈ k'ai ve le. Maˇ bon hk'e maˇ ca lawˬ e hk'e ce yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ lawˬ chehˇ ve le, teˇ shiˉ maˇ k'ai hk'e hk'aw ce chehˇ g'a teˇ chiˉ maˇ heˆ a nyi yaꞈ nyi chaw hk'e awˬ laˬ ve le. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ, nawˬ hui bon yehˬ k'ai caˍ jaˇ k'o, k'ai hk'e ce nyi hk'e nawˬ bon yehˬ ce k'ai, bon yehˬ k'ai caˍ jaˇ neˉ chi hk'e ce cawˬ, ngaˬ maˇ k'ai neˉ hk'e ce cawˬ, k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ hk'e chehˇ a, a shu yawˇ hk'aˇ k'awꞈ chehˇ loˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ laˬ ve le. Faˍrawˇ jawˇmawˇ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ hk'e le, k'ai tuˬ maˇ loˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyiˇ nyi shehˆ nyi yaꞈ k'aw shiˍ k'ai tuˬ maˇ loˍ, chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ce chehˇ leh bon lawˬ-e. Lehˬ chi tuˉ taˆ-e k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e te beˬ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le, na chehˇ-aw laˇ? Awˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ce tuˉ taˆ k'oˆ ve laˇ. Te yaꞈ laˇ ve yaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, haˉ pui g'awˆ kawˍ leh mvuhˇ hk'awˇ duˬ tuˉ taˆ yoˬ k'o, Moˉseˍ hk'e maˇ te mehˍ laˇ? Ngaˬ hui kaꞈ hk'e te tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ hk'e law k'o hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw nawˬ hui htaꞈ baˬ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw nawˬ hui htaꞈ yaꞈ la ve htaꞈ kawˆ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ mawˬ lawˬ-ehˍ maˇ vuiˇ maˇ neˇ k'ai leh awˬ le. Vuiˇ vuiˇ kuiˬ taˇ k'ai, maˇ vuiˇ maˇ neˇ ceh k'ai leh ca tuˉ taˇ haꞈ k'o, ca tuˉ taˇ haꞈ k'o, chi ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Venˇbaˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ ve, miˬguiˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te ne k'o, chaw chehˇ leh teˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e leh nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ nyi sha law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne. Awˬ tehˬ awˬ na coˇ caˇ leh nyi ma pfuhˇ jaˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ nyi ma cawˬ jaˇ ve taˇ te k'oˆ ve, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma cawˬ jaˇ ve hpeˆ tehˆ jaˇ ve chaw law k'o hk'e leh, chiˆ jaˇ ve pa taw, maˇ chiˆ jaˇ ve geh awˬ shaˉ caꞈ chehˇ maˇ g'a k'oˆ ma le. Shu bon maˇ lawˬ k'o, a htoꞈ ma te nawˬ hui bon kaꞈ maˇ lawˬ ve law k'oˆ ma, Liꞈ hpu maˇ g'aw, a htoꞈ ma te Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw ve law k'oˆ ma, shu G'uiˬsha ve kanˉ coˇ caˇ te jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ hui maˇ te law k'o hk'aˬ hk'e le. Oˇ lo nawˬ hui chi G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ maˇ te, Hkriꞈ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ hk'e yoˬ k'oˆ law k'o, chehˇ haˍ jaˇ k'oˆ maˇ te a paˍ chaw le a laˇ. Hpehꞈ haˍ jaˇ k'oˆ ve hk'e le ve chi, chi a pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ hui geh awˬ chawˇ teˇ geh te gaˇ sheˍ law k'o, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ moˍ geh teˇ geh chehˇ sheˍ law k'o, hk'e ceh ceh hpeˆ tehˆ leh hk'e naˉ naˉ te gaˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'e ceh taˇ te. Hpehꞈ laweh ceh te k'o hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ le. Chi ve chi Faˍlawˇ jawˇmawˇ k'oˆ chehˇ mehˍ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Chi hpeuꞈ hpeuꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Eˇjiˇtuꞈ chaw nawˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ la ve hk'e law k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ mawˬ laweh ceh k'ai leh te g'a-e k'oˆ ve le. G'uiˬsha shehˆ nyi yaꞈ k'aw tawˆ e k'oˆ ve, taˇ k'ai, oˇ hk'e hpeuꞈ hpeuꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Eˇjiˇtuꞈ yaꞈ la, Eˇjiˇtuꞈ chaw nawˬ htaꞈ yaꞈ la ve htaꞈ kawˆ law k'o, shehˆ nyi yaꞈ k'aw k'ai tuˬ maˇ loˍ. Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ mawˬ laweh ceh k'ai leh te g'a-e. Awˬ tehˬ awˬ na coˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ, maˇ g'a, oˇ hk'e naˉ naˉ tcuhˉ caˍ leh te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve teˇ maˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ le. Hehˆ maˇ k'o ve awˬ hkuiˉ ma teˇ g'aˇ cawˬ le ngaˬ hui kaꞈ. Ngaˬ hui ve teˇ hk'euˉ awˬ hk'aw kaꞈ, yawˇ bon yaˇ hpehꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a la pa taw, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le k'oˆ ve chi Laˇ huˍ yaˇ kehˉ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o shu g'uˇ suhˉ meuˇ a laˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ le. K'oˆ gaˇ ve, hehˆ paˍ k'oˆ ve pa taw leh te k'o puiˉ te tehꞈ tehꞈ ve, maˇ te k'o maˇ te ve le. Te k'o te tehꞈ tehꞈ ve, maˇ te k'o maˇ te ve, k'awꞈ yaw-e k'awꞈ yaw-e k'awꞈ yaw-e le. Hpehꞈ g'a hpehꞈ g'a hk'e ceh yoˬ. Hpuiˇ maˇ heˆ, faˆ ngaˆ maˇ heˆ, faˆ maˇ heˆ, ponˬ naˉ hk'e ceh maˇ te k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ponˬ naˉ hk'e le ve peh jaˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'o, k'o Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ awˬ maˇ heˆ k'oˆ ma le, bon hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ lawˬ ve maˇ heˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ te ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'o, iˉ kaˆ awˬ ca k'awꞈ tuˬ keu a ve le, le shu hk'e le awˬ meh awˬ ca k'awꞈ keu a ve le, ceˇ caˬ awˬ hk'aw shiˍ awˬ ca k'awꞈ cawˬ a ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ a k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Nawˬ bon g'a law mawˬ k'oˆ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ve, bon maˇ lawˬ ve awˬ maˇ k'awꞈ heˆ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ve awˬ hk'e le, teˇ ha pa ve teˇ nyi shiˉ awˬ ca k'ai chehˇ ve le, hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'ai ve laˇ k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Liꞈ maˇ k'ai gaˇ law maˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ shu k'oˆ la ve a ca hkiˉ ve pa taw leh, teˇ ha pa ve hk'aw teˇ nyi shiˉ awˬ ca k'ai piˇ ca tawˆ mawˬ a ve. Nawˬ bon a lawˬ la leh hk'aˬ hk'e te lawˬ la ne, chi teˇ ha pa kaꞈ nyi shiˉ gaˬ la ve leh k'awꞈ k'oˆ ve le hk'e k'o, maˇ lawˬ la ve maˇ heˆ, lawˬ lawˬ la ve k'o nyi shiˉ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˉ ve chi nyi shiˉ awˬ maˇ laˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ awˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o maˇ k'awꞈ heˆ le. Aˉ hk'aw neˇ a oˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'a dehꞈ awˬ tuˉ taˇ kuiˬ sha hk'awˇ taiˍ ve law k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Neˇ a k'o maˇ oˉ k'oˍ maˇ k'awꞈ pui. Laꞈ sheh k'awꞈ caˉ mvuhˇ hkeh maˇ k'awꞈ hpehˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon yaˇ yoˬ laˇ k'o, caˇ liꞈ teˇ k'oˆ e k'awꞈ maˇ k'awꞈ taˆ toˇ le, k'aˇ meuˇ liꞈ teˇ maˬ e k'awꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve a k'o, chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e te beˬ laˇ chehˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ chehˇ ve Faˍrawˇ jawˇmawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, Nawˬ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e ceh ceh maˇ te maˇ hpehꞈ leh nyiˇ nyi shehˆ nyi yaꞈ k'aw k'ai leh suh caˍ naˍ caˍ hk'e ceh ceh te tuˬ maˇ loˍ. Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ mawˬ lawˬ-e ceh, maˇ vuiˇ maˇ neˇ awˬ k'ai leh te haˆ hk'e laˬ ve le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a shu maˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon ceh le, ca tawˆ mawˬ haˆ, ca te haˆ. Te tehꞈ tehꞈ leh awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ, awˬ vuiˬ k'awꞈ keu laˇ k'oˆ law k'o maˇ te. Le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ, G'uiˬsha k'awꞈ tcuh laˇ, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve maˇ te. Maˇ te gaˇ, G'uiˬsha awˬ shu htaꞈ te tcuh. G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ te tcuh laˇ ve awˬ maˇ te. Le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'awꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve k'awꞈ maˇ k'awꞈ te, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˍ maˇ shiˍ le. Chi hk'e le ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aˇ chi hk'e le ve a yaˇ leh, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, venˇbaˆ cawˇ daꞈ tuˬ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui co hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. K'ai hpehꞈ awˬ hk'e k'o maˇ k'ai maˇ hpehꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ kawˆ law k'o hk'e leh maˇ vuiˇ maˇ neˇ ceh kaꞈ te maˇ hpehꞈ law. K'ai, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui miˇ yaˇ awˬ tehˬ aˉ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve le, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui coˇ cawˇ leh g'aˇ hteꞈ te gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ pa taw leh, a shu g'uˇ suhˍ huˉ a k'o yaꞈ taw jaˇ k'o, ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le maˇ heˆ pa taw leh k'o le, yaˇ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a. Yaˇ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ maˇ g'a ve. A loˍ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e k'o k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve te ve a, yaˇ k'o maˇ htiˉ maˇ htawꞈ tzuhˬ k'ai ka toˇ chehˇ a ve le. Awˬ yaˇ awˬ duˬ aꞈ, miˇ yaˇ aꞈ te leh G'uiˬsha chi, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ uiˍ g'a tuˬ chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui aꞈ chi hk'e te beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, chi hk'e te kaˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ chi, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ k'o, yaˇ bon maˇ lawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yaˇ liꞈ hpu maˇ g'aw kaꞈ yaꞈ piˇ, yaˇ bon a yiˇ maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ, co hpawˇ ha hpawˇ a yiˇ maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ma k'awꞈ bon yaˇ te ve, ngaˬ hui ma k'awꞈ bon hk'aw hehˉ jaˇ ve te ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui aꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve maˇ hpehꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui miˇ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ceh k'ai maˇ k'oˆ a. Ngaˬ hui yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'ai ve k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw le. Ngaˬ hui ceh mehˆ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ g'a k'ai ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e le ve yuˬ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yeˇ te tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la heh la tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ yoˬ k'o, yaꞈ piˇ k'oˆ leh hpehˇ baˬ ve taˇ te. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yehˬ k'a bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, a le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon ciˉ bon ciˉ a ga lawˬ a k'o, hk'e ceh ceh haiˬ hehˉ kaꞈ maˇ dawˇ k'oˆ a le, hk'e te haiˬ laˇ law k'o, hk'e ceh ceh haiˬ hehˉ kaꞈ htoꞈ ma te nawˬ maˇ dawˇ leh nawˬ te a piˇ ve yoˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ. A laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maˍ g'a htaˇ kaꞈ nawˬ ma te maˇ maˍ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te g'a htaˇ kaꞈ nawˬ maˇ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo laˬ tuˬ ve nawˬ te maˇ te sheh k'ai piˇ ve le. Meuˇ htuiˉ hui a k'oˆ law k'o, nyiˇ shehˆ hiˆ kaꞈ nawˬ vuiˬ piˇ g'a ve, caˇ liꞈ k'oˆ chi hiˆ teˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ vuiˬ piˇ g'a, caˇ liꞈ g'aw ve k'oˆ chi hiˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ maˇ g'a, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ te laˇ k'o nawˬ awˬ g'aˇ piˇ leh hpu piˇ g'a ve. A shu aꞈ cha ve le. Awˬ pa awˬ e a cawˬ ve k'o, le awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ chi hk'e te beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui ca lawˬ ve k'o nawˬ hui k'ai yaˇ awˬ miˇ yaˇ awˬ tehˬ a taˆ-e chaw kaꞈ laˬ ve le. Miˇ yaˇ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e te ngaˬ hui aꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o miˇ yaˇ kaꞈ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ law k'ai, miˇ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'ai, awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a peu-eˬ k'ai, hk'a peu-eˬ k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve oˇ ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ chaw tehꞈ haˆ, nawˬ hui ve nuˇ nawˬ hui ve yawˬ teˇ hpaˍ chaw tehꞈ haˆ, nawˬ hui awˬ to ceh chaw ceh shiˍ daꞈ leh k'ai laˬ ve le. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ maˇ te maˇ hpehꞈ maˇ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'o leh kanˉ ca te k'o shawˍ htaˇ g'a ve k'o nyiˇ pun g'a ve, yaꞈ nyi chaw g'aˇ hpuˇ aˉ nyi k'o shehˆ piˇ laˇ nyi ce hkawꞈ ha g'a ve. Neˇ chi chaw laˬ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh laˬ ve teˇ pawˆ leh maˇ g'a maˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ piˇ bon chaw chaw teˇ shiˉ oˇ teˇ shiˉ bon ca k'awꞈ lawˬ e te yaˇ pehꞈ jaˇ sheˍ. Kaˇ chi ve chi teˇ shiˉ maˇ te law hkawꞈ ha g'a ve chaw maˇ cawˬ. Bon yehˬ maˇ lawˬ mehˍ teˇ pawˆ leh le. Hkui nawˇ htiˍ tcuhˉ k'o leh kanˉ te k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ. Yaꞈ piˇ le teˇ shiˉ shiˉ ceh ca te ve awˬ kanˉ, shiˉ nyi hk'e ve a k'o puiˉ kanˉ kaꞈ ca tawˆ la puiˉ jaˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi a hk'e k'o maˇ heˆ mehˍ le. Bon teˇ shiˉ te ve awˬ yaˇ awˬ nyi tiꞈ yaꞈ ve awˬ hk'e awˬ gaˬ laˇ k'o, puiˉ awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ k'o g'aˇ hteꞈ ca htiꞈ g'aˇ hteꞈ ca laˬ leh, ngaˬ hui ma g'aˇ hteꞈ ca beˬ laˇ lawˇ la ve le kanˉ ca te tuˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hpu shi mehˆ hpuˇ aꞈ nyi leh G'uiˬsha maˇ nyi-o ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha maˇ nyi-o ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ hk'e le te ve, aˬ ma pa taw leh le, hpu g'a tuˬ aꞈ pa taw leh, mawˇ jeˬ g'a tuˬ aꞈ pa taw leh, mawˇ jeˬ aꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ kaꞈ pehˍ ve shu paˇ loꞈ e kaꞈ yaꞈ piˇ maˇ g'a maˇ hpehˇ g'a tuˬ te ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ shu mawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te yuˬ chehˇ ve chi hk'e le ve le, mawˇ jeˬ g'a tuˬ aꞈ pa taw leh chi hk'e le ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ daꞈ te laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ piˇ shu kaꞈ hk'e te te ve yoˬ. Hk'a te nawˬ kaꞈ nyi shu neˇ awˬ shiˉ nyi kaꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ te, oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ neˇ shiˉ nyi kanˉ te chehˇ mawˬ. Chi pa taw ngaˬ kaꞈ teˇ shiˉ shiˉ ca te ve leh maˇ yaꞈ nyi hk'e laˬ ve. A laˇ, bon yehˬ maˇ k'ai ve teˇ shiˉ shiˉ maˇ k'ai ve teˇ chiˉ pehˇ nyi maˇ yaꞈ nyi chaw laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te g'awˬ leh, chi hk'e te beˬ laˇ lawˇ laˇ leh, chi hk'e te tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui co hpawˇ hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e g'aˇ hteꞈ te tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ kanˉ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ yehˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ lonˉ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma le. Daꞈ a k'oˆ ve, daꞈ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, daꞈ a k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ le. Daꞈ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, daꞈ a k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ chi awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve aˬ, maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve daꞈ a ce teˇ hk'ehꞈ le. Bon maˇ lawˬ ve k'awꞈ maˇ heˆ lawˬ ve, hpu taˇ maˇ keu k'awꞈ maˇ heˆ keu ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ law k'o a shu yawˇ hk'aw g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve chi hk'e le ve naˉ. Daꞈ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ ve le, daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ ceh gaˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, daꞈ jaˇ ve canˇ paˍ awˬ hk'e leh daꞈ a k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Moˉseˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ laˇ hk'e le ngaˬ hui te maˇ k'oˆ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ g'a tawˆ ve htaˇ hk'a gaˬ Moˉseˍ chi Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ piˇ laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh, g'a tuˬ g'a tuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon te leh awˬ leh meuˇ k'ai g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la peuˬ. Chi pa taw leh venˇbaˆ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ leh, venˇbaˆ geh teˇ geh ca k'awꞈ ngawˇ chehˇ dawꞈ chehˇ tuˬ ve leh taˇ te loˬ. Venˇbaˆ geh teˇ geh ca k'awꞈ k'uˉ zuhꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ te loˬ. Baˬ daꞈ-oˬ ve pa taw leh taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi loˬ. Venˇbaˆ ngaˬ hui baˬ-oˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la-oˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi, venˇbaˆ taˇ ca k'awꞈ k'uˉ tiˍ loˬ. Venˇbaˆ hpehˇ peuˬ-a loˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la ve, awˬ leh meuˇ a tuˬ teˇ chi ceuˬ te-a pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la, tawˆ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha moˬ hkuiˉ daw, aˬ miˍ hkuiˉ daw shiˍ k'ai piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ paˍ hk'e leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi ve chaw a maˇ heˆ. G'uiˬsha, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ sheh g'awˬ yuˬ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ le. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ a ngaˬ hui maˇ g'a leh k'aˉ chehˇ ve le. Ngaˬ hui a tawˍ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ chehˇ tcuh gaˇ nawˬ g'a tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ beˬ ve lawˇ ve neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ la peuˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ piˇ laˇ leh, keu daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na g'a ve hk'aˇ suh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.